Torse nu, attendant la Garenne, allongée sur son lit, main derrière la tête, tu regardes les mouches dessiner de vagues parallélogrammes au plafond. Tu les fusilles du regard. Elles tournent une ou deux fois dans un sens, deux ou trois fois dans l'autre. Tenterait-elle de communiquer, Billy Powona? Tu n'as pas peur du vide. Un corps d'athlète, un profil d'aigle, un regard pénétrant et en prime, une belle balafre sur la joue. Paris, printemps 1889. La tour de 300 mètres est achevée. 2 ans de travail, 12 heures en été, 9 heures en hiver, un mort, un Italien. Gustave Eiffel est content, on est dans les temps. L'exposition universelle va pouvoir ouvrir ses portes. Billy Powona, pourquoi es-tu inquiet? La Garenne et toi allez bientôt déguerpir et fuir la capitale. La Garenne vient te chercher. La belle chanteuse est fin prête pour le dernier repas dans votre auberge d'habitués. Tu passes une chemise blanche et main dans la main, vous sautillez dans les escaliers de la butte. Attablés, vous retrouvez les amis de Montmartre. Derrière les vitres embuées, vous vous sentez à l'abri. Paris, hiver 1888. L'éventreur de Londres faisait la une des journaux. Cela faisait déjà plus d'1 an que tu vivais pour la Tour et la Garenne. Pour elle seule. La force et la puissance de la Tour, la beauté et la douceur de la Garenne te ravissent, t'enchantent, t'élèvent. Quand l'amour soulève des montagnes, il écrase tout sur son passage. En suivant ta trace, Billy, nous marchions vers le cabaret La Bête à bon Dieu. C'est là qu'elle chante. C'est là qu'un ingénieur t'a présenté à la Garenne. Une beauté à faire pleurer tous ceux qui la désirent. La Garenne est une fille fragile dans la voix et le geste. Une voix timide et grave, hésitante, mélancolique. Billy, pourquoi aimes-tu la beauté des êtres brisés? Tellement touchant et dangereux. Parce que la tragédie est toujours au bout? Tu le sais déjà, Billy, et tu t'en fiches. Jamais tu n'avais connu corps si blanc, si doux, plein et nerveux, des yeux si clairs, bleus et profonds, 2 petits lacs de haute montagne. Tu t'es agenouillé. Dans tes mains jointes, tu as bu à la vie, à la mort, et surtout, sans le savoir, à la source de tes plus funestes ennuis.